Nan iko ko, itam ujuangnyo saketek. Baa mangko itam, ndak sampai oksigen ka sinan lai, jantuang lah lamah lah itu cek jantuang. Nah, besok kan jantuang tu itu. Adeknyo lah lamah. Jadi ndak sampai oksigen lai. Nah, caliaklah kuku ibu, lai ndak itam. Jadi sabalun datang kamatian, kecek Allah, bainfaklah awak. Iya kan? "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut." Infakkanlah sebagian hartamu sebelum datang malaikat maut. Kalau lah datang malaikat maut, lai namuah sakapuak pitih awak, infak ndak diterimo. Iya kan? Ambo caliak ibu-ibu sadonyo iko masih ka iduik, insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lai sehat ibu-ibu, bapak? Sehat jasmani, sehat rohani, dan mudah-mudahan kesehatan itu kita pergunakan untuk lebih taat kepada Allah. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Yang kita muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Zulfa Dalam Koto, Kanagarian Kamang Ilie, Kecamatan Kamang Magek. Lai batua tu? Yang kita hormati Inyiak Wali Nagari Kamang Ilie, Inyiak Jorong sanagari Kamang Ilie, Ketua Bamus, Ketua Muhammadiyah, Ketua BKMT, dan tamasuak ambo hormati Ketua Julo-Julo. Tapi ambo usulkan kok lai namuah Julo-Julo ko jadi ndak kito adokan lah doh. Tapi kalau Julo-Julo ka parak ndak baa doh. Kenapa? Karano Julo-Julo tu mambuek utang. Manarimo awak partamo, ya kan, 25 juta. Awak sadonyo 100 urang. Ya kan? Jadi, 99 urang, urang mampiutangi awak. Iyo kok lai iduik awak malaki, salasai Julo-Julo tu. Kalau ndak iduik awak mati, mati dalam bautang. Kalau ambo mausulkan kini, kok ado rasaki balabiah, salain untuak pancat musajik, nah, kan itu nan nyo mintak dari pangurus tadi, ya kan? Nan untuak awak, ditabuangan ameh samiang-samiang, dibalian ka ameh, ya kan? Ameh ko nampaknyo tambah lamo, tambah maha. Ya kan? Pado awak bajulo-julo, bajulo-julo tu awak terkait utang di Padang. Ambo ndak mangecek urangnyo doh, ya kan? Ya kan? Lah manarimonyo julo-julo tu, nyo pindah tangah malam jo oto cirak baru. Ndak jaleh ka ma painyo lai. Cubo bayangan, Pak. Bara utang nan ka nyo bayia nanti tu ka peserta yang lain. Kajadian nan model itu banyak. Pada pagi ini, alhamdulillah, ambo dibawo mangaji ka Jawa Timur. Taruih ka Madura. Dibawolah makan ayam goreng. Ayam goreng restoran Sinjai, panjang Jambatan Suramadu, dek jadwal lai sasuai, pagi kini kito batamu. Alhamdulillah. Suatu lai nan ambo syukuri, tadi kamanakan ambo maagiah ambo madu. Iya kan? Kalau madu ko ibu-ibu minum sehat. Tapi kalau dimadu, sakik. Iya kan? Mudah-mudahan batambah taranak labahnyo. Iya kan? Karena apa? Ini sesuatu yang sangat positif. Nah. Bab itu, labah ko jadi percontohan dek Allah di dalam Al-Quran. Iya kan? Sebangsa serangga, tidak punya akal, tapi instingnya tajam dan bertanggung jawab berumah tangga. Itu labah. Jadi, kini awak kan, aponyo di sampiang kito mangaji nan lain, kito mangaji kekeluargaan. Sabab Indonesia itu namonyo rakyat Indonesia NKRI, terdiri dari beberapa provinsi, pulau, dan lautan. Dek banyaknyo pulau di Indonesia ko, Pak, satiok presiden lah ado manjua pulau ko, tapi urang ndak tahu. Ini ibu-ibu dan bapak. Dek banyaknyo. Ya kan? Tu. Pulau banyaknyo di Indonesia. Dan masyarakat yang disebut rakyat Indonesia itu terdiri dari beberapa suku, terdiri dari beberapa negeri, terdiri dari beberapa jorong. Nan ciek jorong tu terdiri dari beberapa keluarga. Iya kan? Jadi, untuk sukses kita seluruhnya, setiap diri kita bertanggung jawab dulu untuk keluarga. Iya kan? Kadang-kadang bapak-bapak, ibu-ibu, ado nan salah dibuek di pemerintah, kan awak banyak manyalahan. Saya lihat hadis Nabi, kalau masyarakat ko lah banyak lo babuek maksiat, iya kan? Itu para jamaah diutus lo pemerintah nan maniayo rakyatnyo. Jadi, keluarga ini harus kita perbaiki sedini mungkin. Kalau keluarga ini, anak dan cucu sudah menjadi orang yang taat, Allah akan mengutus pemerintah yang taat pula. Tapi kini kito liek, ibu-ibu dan bapak-bapak, ikolah presiden nan mangecek baru ambo lah gaek. Iya kan? Nyo bisa dicaliak baliak pidatonyo tu mah. Ambo ndak mancari kayo. Ambo ingin rakyat Indonesia makmur. Selama ini kekayaan dinikmati oleh segelintir orang. Pejabat banyak korupsi. Saya tidak akan main-main, saya tidak takut dengan siapapun, maka korupsi akan saya hukum berat. Sia urang nan ngecek itu ka? Ah, Prabowo. Iko ambo mandanga baru, Pak. Salamo ko presiden. Ah, kito doaan se badannyo sehat nyo. Nyo samo gadang nyo ambo tu. Ni kan, samo lo gapuaknyo. Kan? 73. Kito doakannyo sehat, kito doa lo Menteri Keuangan sehat. Ya kan? Mudah-mudahan Indonesia berubah kepada kebaikan. Jadi, kito mulai itu dari keluarga. Makonyo ambo mohon dunsanak-dunsanak ambo di Kamang Ilia ko nan datang kini ko, jan ado jo carai jo suami lai. Caliak di ibu induak ayam, maarami ayam sorang. Iya kan, 20 ikua anak inyo se maarami. Tibo alang, a katonyo, cir. Tibo alang ka manyemba anaknyo, cir. Ah, manyuruak anak ko ka bawah kapak no sadono. Iyo. Nan apak ayam lai ado? Indak, karano no gilo babini sen. Ya kan? Ah, jan tajadi sarupo itu lai di Kambang Ilia. Lai tadanga dek apak den mangecek tu. No laki-laki ko nan banyak ulah. Rupo kurang tadanga ka balakang, yo, Bu? Ha, kito sambuang jo iko. Kito niakan lampu ndak padam lai. Alhamdulillah. Kan lai jaleh, kan? Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, para jemaah. Di dalam hidup berkeluarga tu banyak contoh. Tapi urang Minang ko, kaum muslimin, dek urangnyo kato-katonyo kato sindiran, mangko para jamaah banyak jo sindiran urang Minang. Ambo danga urang Sunda, kalau nyo bapantun kanai ati ka anak gadih, lai dapek dek ibu pantun tu? Ha, bia den tunjuakan. Pisang panggang dipanggang-panggang, supaya harum dikasih kunyit. Anak orang dipandang-pandang, mau dilamar tak berduit. Ha, kan jaleh satunyo. Kalau urang awak tak mau cak itu tu. Si Kikih tabang maraok, inggok di rantiang batang durian, manangih buruang patah sayok, mancaliak bungo balarangan. Ha, itulah urang. Ya kan? Kanai bana ati no ka urang padusi tu. Aja no. Sutan Saidi Padang Tarok, baparak ka rimbo mancuang, pandai mananam bijo rumin, tampak nan dari Bukik Duo. Oi intan pudi ameh nan elok, baolah tompang ameh lancuang, niaik nak samo jadi cincin, untuak dipakai salamo no. Sindiran juo lai tu. Lai tau ibu ameh lancuang. Lah salamo ko iduik indak tau. Ameh lancuang tu imitasi. Lai kuniang juo, tapi kalau lah kanai paluah, no barubah itam. Ah, jadi urang tadi kecek no, aden ko ameh lancuang. Iya kan? Kamu itu intan pudi ameh nan elok. Ambo sapantun ameh lancuang. Baniaik nak jadi cincin untuak dipakai salamo no. Ya kan? Ha. Nan padusi ko lai manaruah ati lo ka nan jantan nan malamar jo pantun ko, ibaleh no lo pantun ko. Lai dapek dek ibu? Ha, indak panjang. Bia den tunjuakan. Kapa ketek dilamun ombak, kapan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana uda manembak, manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncang. Nyo tambah jo bahaso Indonesia, hatiku dalam hatimu. Kalau lah model itu, itu murah manikahan urang tu. Karano lah itu, ha. Jadi, ibu-ibu dan bapak-bapak, orang Minang kaya dengan sindiran. Iya kan? Malah sampai urang Minang ko, Pak, mangecekan. Iya kan? Sindiran di Minang ko. Kalau urang takantuik, nan ditembaknyo, ha, kalau sadang duduak ko, lantai nan kanai, ha. Itu. Jadi, ibu-ibu dan bapak-bapak, contoh kekeluargaan yang paling baik kita tiru, yang diceritakan Allah di dalam Al-Quran, adalah yang terdapat di dalam surat An-Nahlu atau surat Lebah. Saya terinspirasi ingin menyampaikan itu karano diagiah dek kamanakan ambo manisan labah. Iya kan? A nan kecek Allah ka labah. Labah, bapak-bapak, adalah sebangsa serangga, dia tidak tidak punya akal, tapi instingnya tajam. Ibu kalau mancaliak sarang labah tu, manungkuik atau manilantang sarang? Jawab lah, kok indak dapek kecek se indak. Manungkuik sarang labah tu manilantang. Jadi sarang labah tu lubang-lubang no tampek madu ko, tu madok ka bawah. A lamo-lamo kalau no banyak, kemudian menonjol tu. Iya kan? Tapi ndak pernah madunyo ko tabuang. Walaupun lubangnyo madok ka bawah. Ado tadanga labah kuliah di teknik sipil? Ndak ada, Pak. Tapi hebat mambuek bangunan untuak sarang. Sia nan manyuruahnyo co itu? Allah. Kita lihat, ibu-ibu dan bapak-bapak, kaum muslimin yang terhormat, bagaimana cara Allah memerintahkan lebah ini membuat sarang. A nan kecek Allah ka labah ko, "Wa auha rabbuka ilan nahli anittakhidhi minal jibali buyutan wa minasy syajar wa mimma ya'rishun." Lebah, karena istrimu akan bertelur, maka buatlah sarang di pohon-pohon kayu yang mengandung getah, di rumah-rumah penduduk, dan engkau ikutilah jalan yang sudah saya bentangkan. Sajak mambuek sarang, sampai bininyo batalua, sampai taluanyo manateh, sampai lo anak labah ko pandai tabang, sudah tu nyo pindah dari sinan. Apa yang dikatakan Allah tu ndak ado nan nyo sanggah ciek. Nyo ikuik itu. Ah, begitu patuhnya makhluk lain itu kepada Allah. Nah, baitu lo nan lain. Ayam jantan ko walaupun acok babini, Pak, tapi jasonyo ka awak ado jo. A jasonyo, Ustaz, 2.30 nyo lah bakukuak. Ku, ku, ku. Oh, tu untuak kambang mudiak, untuak kambang ilia. Oh, untuak pakan Kamih. Oh. Akhirnyo batanyo ambo ka apak-apak, "Baa mangko ayam bisa tasintak 2.30 parak siang?" Lai tahu apak sababnyo? No ndak ado main damini. Ndak ado. Ari lah malam, nah lalok lai. Ah, jadi tasintak lah nyo kutiko jam-jam untuak salat tahajud. Isuruahnyo dek Allah bakukuak, "Tolong jagoan urang kambang ilia tu." Ya kan? Nah, ini ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat. Jadi, binatang-binatang ko instingnyo tajam. Batanyo lo ambo ka urang nan salamaik kanai tsunami di Aceh. Seluruh burung-burung laut, sabalun tsunami itu datang, ndak tangguang doh, ribuan nyo tabang dari lauik manuju bukik. Ribuan buruang nan mancari makan di lauik. Nyo tabang, baa mangko buruang ko tabang banyak-banyak. Manusia ndak tahu doh, Pak. Sudah tu, karo tupai di bukik tu heboh. Nah, manusia ndak tahu doh. Mancaliak aia lauik suruik, ikan baserak-serak, no pai ka sinan. Kalau manusia tahu, dia mano? Indak, sadang mangameh ikan tu, tsunami tibo. Ndak ado mayik baruak ciek je tu. Nan mayik nan basuo tu mayik urang sajo. Jadi, ada diberi kelebihan oleh Allah, walaupun dia tidak punya akal, instingnyo tajam. Nah, jadi untuk kekeluargaan, salah satunyo nan ka kito tiru labah. Labah tu ndak ado mancari bini nan karajo doh, Pak. Labah jantan tu, ah, nyo no ka bini no. Diak, iyo, batalua sajolah banyak-banyak dalam sarang dih. Bialah uda nan batukang, bialah uda nan ka parak, bialah uda nan maojek, bialah uda nan mambawa oto. Kalau manusia kini ditanyo, Pak, kok dapek bini nan karajo, cek. Buliah tabantu kauangan awak. Itu laki-laki gadang sarawa nan model itu. Kapalo rumah tanggo kok ndak maarokan bantuan duit, bantuan harta dari istrinyo. Iya kan? Jadi, labah jantan tu, bapak-bapak, ibu-ibu, nyo suruah si bininyo batalua. Kini kan lah hari, lah ujan ko. Aman dakek apak ka sarang labah tu, tanyoan ka labah batino tu, lai ado laki ko di rumah. Kok pandai lah no mangecek, indak, Pak. Baru tu, laki den kalau hari ujan ko, pai mancari saripati bungo, pai mancari saripati buah. Karano kutiko ari pahujan, saripati bungo, saripati buah itu banyak. Jadi, nyo ndak ado di rumah tu. Bara dapek beko diantaan ka sarang, nyo pai lo baliak. Baitu tu, kutiko ari paneh beko bungo masiak, ado yang gugur, ado nan kuniang, ado nan masiak, ndak ado aianyo. Sahinggo kami anak baranak musim paneh tu menikmati saripati bungo tu di dalam sarang. Laki kami ndak kalabakan lai, karano lah takumpua samaso ari pawo. Bara hebatnyo labah tu. Iya kan? Di awak, labah ko nan mamakai papatah Minang, Pak. Hari sahari dipatigo, malam samalam diparampek. Awak indak. Umua lah 70, badamini jo sudah sumbayang Isya. Pulang pukua 2, sumbayang subuah talalok, dikarate no, Pak, dek Allah. Iya kan? Kalau sakali-sakali, takalok ndak baa doh. Tapi kalau bakapanjangan se, tu fawailul lil musallin. Iya kan? Jadi, ibu-ibu, curito ambo ko buliah batanyo lansuang ka labah. Kutiko ari paujan ko lai ado laki kau di rumah. Pasti nyo jawab, jadi labah tu ndak mambuang-buang waktu, mempergunakan waktu semaksimal mungkin, tidak ada dibiarkan waktu itu berlalu. Kenapa? Karena waktu ndak bisa kembali lagi. Waktu nan 2 minik nan lalu, lai bisa babaliak-baliak kini? Ndak. Jadi, sia nan tak datang ka Musajik Zulfa kini, yo cukuiklah inyo mancaliak Ustaz Ristawardi di video sajo. Kalabiahnyo mandanga wirid di video jo datang kini ko. Datang kini, ustaz tu nampak dek awak jaleh dan bisa batanyo ka inyo. Kalau nan di video tu lai bisa batanyo? Iya kan? Mungkin urang lain mangecek awak gilo. Ustaz, ustaz, tanyo ciek. Ndak bisa. Tapi kalau baadok-adokan jo ustaz ko, bisa batanyo. Kalau ado apak ka batanyo, sajak kini tulih di karateh. Ndak pertanyaan dialog. Kalabiahannyo kalau awak batanyo kaji malalui karateh, ya kan? Nan ditanyoan, awak nan batanyo, urang ndak tahu. Kok ado nan tarumik ge ditanyoan, eh? Urang lain ndak tahu doh sia nan batanyo. Saindak-indaknyo, kok indak ado nan ka ditanyoan nan lain, ya kan? "Ustaz, indak ka baganti bini nan mati tu?" Kan bisa ajo batanyo tu. Tu sakurang-kurang, no. Itu kalabihan wirid kalau baadok-adokan jo ustaz. Nah, sudah duo lai. Sajak ibu barangkek dari rumah cako, sampai beko ibu tibo lo di rumah baliak, itu malaikat mandoakan awak. Doanyo, "Ya Allah, masuaklah jamaah nan pai wirid kini tu ka dalam sarugo. Ampunkanlah sagalo dosonyo, ya Allah." Ado jo jamaah ko nan batanyo, "Ustaz, baa kok ndak kayo awak didoa no dek malaikat tu?" Ko urang nan tamak jo mungkin ko nan batanyo tu. Malaikat tu ndak punyo nafsu. Dia punya tugas masing-masing dari Allah dan tidak pernah dia istirahat karena nafsunya ndak ada. Jadi malaikat itu semuanya, Pak, setiap kita ini sudah diketahuinya berapa rezeki yang kita terima semenjak lahir sampai kita mati. Itulah malaikat lah tahu, Ristawardi sakitu rasakinyo salamo iduik sampai mati. Itulah tahu malaikat. Jadi, nyo ndak amuah maubah-ubah. Oh, tolong doaan urang nan mansek tu kayo, ndak amuah malaikat. Doanyo ma nan paliang rancak, "Ampunkan doso jamaah tu, ya Allah, masuaknyo ka dalam sarugo." Lai suko, Pak, itu doa malaikat? Kalau indak, lah eleh awak tu. Tu doa. Sampai pabilo? Sampai awak tibo di rumah baliak beko. Ado lo nan batanyo, "Lai indak panek nah tu, Ustaz? Sajak awak barangkek dari Janjang, ko lah tibo lo di Janjang awak baliak. Awak iduan, masa indak panek?" Yang merasa letih, yang merasa panek tu manusia. Sabab nyo punyo nafsu, malaikat ndak. Coba bayangkan, Pak, ada malaikat yang disuruh oleh Allah memikul aras. Semenjak dia diciptakan sampai kini, malaikat tu tetap memikul aras. Ndak ado minta teh talua. Ada. Ah, itu alam malaikat itu. Ya kan? Jadi, bapak-bapak dan ibu-ibu kaum muslimin, labah tadi, kutiko ka mamuek sarang, lai ado malapornyo ka wali jorong? Ndak. Ka urang punyo cubadak, kok sarangnyo di batang cubadak, lai ado malapor? Indak, nyo inggok sasinan. Tapi a nan taniaik di atinyo, "Deh, cubadak apak ko babuah. Mudah-mudahan salamo inggok siko 3,5 bulan, ndak ado urang maliang nan mandakek." Memang nyo indak. Lai urang barencana nak maambiak cubadak tu, tapi takuik karano ado labah. Jadi, labah ko di ma tingga manjago lingkungan. Kalau rumah tanggo awak, rumah keluarga awak, tu lingkungan awak ndak? Iyo, dijago. Lai namuah ibu manjago rumah tanggo ibu? Baa caronyo, Pak Ustaz, supayo pergaulan kami samo jo labah jo lakinyo tu? Murah, sajam suami awak tu ka pulang karajo, awak mandi lai. Tu diagiah katiak Rexona. Ya kan? Ha, cak itu. Ha. Bapak-bapak dan ibu-ibu kaum muslimin, ibu-ibu jan pakai parfum jo ka pai baralek. Kama pai kalua lah, jan pakai parfum. Alah ndak amih baun awak, alah tu. Ndak busuak lah. Nan parfum jan dipakai untuak ibu-ibu kalua. Sabab tubuah ibu tu aurat sadonyo, ditambah jo parfum. Ah, laki-laki ko baitu bajalan di balakang ibu. Ni arun no urang. Bu, kalau ambo sampaian, kami laki-laki ko, tamasuak ambo, ambo, itu ndak barana bedanyo jo baruak Piaman. Lai ndak bara, Ibu, ambo sampaian itu? Jamaah nan datang kini ko, suami ibu, ambo, Pak Basirudin ko, ndak bara bedanyo jo baruak Piaman. Di Piaman tinggi karambia atau randah? Cubo ibu caliak di jalan taruih Padang Bukiktinggi ko, jo oto nan pakai bak di balakang tu, bara oto sahari karambia dari Piaman dibawo urang ka Riau. Tu ndak ado sabuiknyo lai, lah karambia nan bulek tu sajo. Sia nan maambiak karambia tu kan? Baruak. Lai ado baruak tu baganyi maambiak karambia? Indak, urang mamaliaro baruak tu santiang. Pagi-pagi agiahno Supradin talua. Tangah ari uruikno jo minyak GPU nan baun sarai. Beko sore-sore agiahno manisan labah jo aia daun kacang. Ah, baruak tu lah sehat badan. Karambia mudo disuruah maambiak, nyo puta nyo. Andak barana beda suami ibu jo itu tu dah. Ya kan? Tapi kalau ibu sio-siokan, tidak akan terjadi keluarga yang agamis. Kenapa? Semua laki-laki, urang siak, urang maliang, urang indak tahu baagamo, sadonyo manusia laki-laki ko pakai jakun. Beko lah pulang mangaji ko, yo ado jakun dah, dah resek semua. Iya kan? Jadi, kalau suami awak disio-sioan di rumah, apo lai manulak. Kalau seorang istri menolak apa yang diminta oleh suaminya, dikutuak dek malaikat sampai pagi. Ah, urang kini banyak tabaliak mancari bini nan bakarajo, kalah lo dek labak. Ya kan? Ah, kok dapek bini kami guru, cek. Baa kok guru, ado pantunnyo dinyo. Ado, guru ko cadiak maaja anak. Nan kaduo, guru ko pakai tunjangan sertifikasi. Ha, nyo tambah jo pantun, ka Lumbuak jo Balai Baru, sasimpang jalan ka Kuranji, ka kida jalan ka Steba. Bialah agak gapuak asa lai guru, abih bulan manarimo gaji, dapek mangkredit oto Innova. Ha. Kalau memang ada berkeinginan seorang istri bekerja, awak barangkek, nyo barangkek pulo, a nan ka diilangkan, jan pancemburu bana. Jadi, Islam sabananyo maanjurkan padusi ko di rumah, maatur rumah tangga. Iya kan? Sababnyo aurat sadonyo. Bia urang siak na, Bu, kaum muslimin tertarik dengan perempuan itu. Nah, Bu, jadi kutiko labah di maenggo, lingkungan ko ndak nyo rusak. Jadi awak bakaluarga co itu lo, jan dirusak. Urang sumando nan elok di Minang ko, urang. Bara urang sumando nan elok, Pak? Salamo ko ndak tantu. Ciek sajo urang sumando niniak mamak. Ado tigo lai tu ndak ado nan elok. Urang sumando kacang miang, urang sumando langau ijau, urang sumando lapiak buruak. Mangaji kami ka Koto Tinggi, Suliki, nyo tambah di urang sinan ciek lai. Ado ciek lai, Ustaz, ado. Urang sumando masuak lukah. Kalau lapiak buruak, langau ijau kan lah tahu. Sumando lapiak buruak tu, Pak, lah kua-kua mamak rumah di laman, hanyo bagaluik jo bini. Iya kan? Ndak tantunyo. Atau sumando lapiak buruak tu, maulik bini sasiang malam. Nan kaduo urang mando kacang miang. Sabalun inyo jadi sumando di rumah itu, urang bakaluarga akur sajo. Saiyo, sakato, sakacak, saramak, saayun, sapakuak, sapiliah, satariak, saujo, salapeh. Samo urang jo duo tangan ko. Tapi sajak inyo babini ka rumah tanggo itu, pacah urang badunsanak ni. Ado ndak di Kamang Ilia ko sumando nan co itu? Ah, tundo sajo jo kaki ka laman. Ado urang sumando langau ijau, di maenggok panyakik tingga. Bu! Ibu alah mancaliak labah nan ambo carito kini ko. Kalau iyolah, baa kaniang labah tu? Kaniangnyo kuniang, iyo tu. Tu sudah tu alai. Tabudua. Kaniangnyo kuniang, tabudua. Sayok pirang, kaki singkek sabalah. Jadi, secara fisik, lebah itu ndak sempurna. Caliak langau ijau, kaniang data, kulik sarupo kumbang janti, kaki samo panjang, tapi parangai kurang aja. Di maenggok panyakik tingga, labah di maenggok nyo tinggaan manisan. Jadi kata Nabi, "Al-mu'min kan-nahli." Orang mukmin itu berkeluarga sama dengan lebah. Bagaimana? Yang dimakan baik, yang dikeluarkannya baik. Anu nyo makan, saripati bungo, saripati buah. Bu, ambo kalau mangaji ka Dharmasraya, Ah, samo jo kamanakan ambo ko, taruih dapek madu sinan. Kuniang barasiah madu labah di Dharmasraya tu. Bab itu, nan nyo konsumsi tu bungo lansek, buah lansek. Kalau mangaji ambo ka Batu Busuak tu di daerah Limau Manih, Pauah, diagiah urang jo madu sinan. Tapi madunyo coklat. Karano di sinan banyak manggih. Jadi nan dikonsumsi dek labah tu kulik manggih. Lah dahulu labah tahu, Pak, kulik manggih ko ubek. Dokter kapatang ko tu. Ah, labah lah lamo tahu. Mujua se labah ko ndak mamakan batu baro, ko ndak tu itam lo madunyo. Jadi nyo tahu labah, nyo makan nan baiak. Ah, kalau awak ingin mengatur keluarga baik, anak menjadi saleh, istri seorang yang salehah, terdiri di rumah tangga itu rumah tangga yang agamis, mako barilah keluarga makanan nan baiak. Ya kan? Madu baiak, sagalo baiak. Tapi ado jo nan baiak ko dibali dek urang, pi jo pitih haram. Haramnyo jadi makanan tu, walaupun gizi proteinnyo tinggi. Karano pambalinyo pitih haram. Kemudian diagiahan ka anak. Anak itu tumbuh darah dan dagingnya. Darah itu dipompakan oleh jantung dengan oksigen sampai ka otak. Kemudian gizi-gizi pertumbuhan otak tadi dari makanan yang haram, maka anak tadi akan berpikir yang haram. Haram. Bah, mangko anak den co iko ko, eh. Awak ndak memperhatikan makanan yang diagiah. Jadi tirulah labah, ya kan? Agiahan ka anak tu nan baiak-baiak. Nan nyo kalua dek labah tu, ah, madu. Madu ko ubek. Apokah promosi urang bataranak labah, madu ko ubek? Indak. Bacolah surek labah ko salanjutnyo. Ah, kecek Allah di dalam surek labah ko, "Min butuniha syarabun." Dari paruik labah tu kaluar syarabun, minuman yang penuh gizi. Ya. Ah, itu. Alwanu, warnanya bermacam-macam. Syifaul linnas. Fihi syifaul linnas. Pada madu itu adalah obat bagi manusia. Jadi, nan mangecekan madu labah ko ubek, ndak urang taranak labah doh, Pak. Kalau urang taranak labah tu promosinyo, Pak. Iya kan? Tapi Allah nan mangecekan, "Fihi syifaul linnas." Jadi, jan ragu-ragu mangkonsumsi madu ko. Walaupun apak ibu kanai diabetes, madu ko manih dari gulo mah, Pak. Tapi ado asam-asamnyo. Ah, ndak dilarang minum madu ko. Tapi kalau minum gulo tabu, tu dilarang urang panyakik gulo. Sabab gulo ko tabao buruak sajo, Pak. Iya kan? Padahal inyo nan maubah raso. Kalau apak singgah di lapau, apak mintak jus pokat. Pokat ko pado dasarnyo lai manih. Indak kamek. Abang ko manih. Dek diagiah gulo. Tapi lai ado urang manyabuik jus pokat gulo. Ndak ado doh jus pokat sajo. Ah, dibuek urang jus naga. Ya kan, diagiah jo gulo. Ado urang manyabuik jus naga gulo. Ndak ado. Ya kan? Tapi kutiko urang sakik, kemudian kakinyo busuak, dikarek kakinyo tu, ah, sakiknyo, cek urang, sakik gulo, cek. Gulo se nan salah se. Tapi di gulo ndak baa. Tatap nyo amuah masuak ka lapek Bugih. Nyo amuah masuak ka ondeh-ondeh. Walaupun namonyo ilang, tapi kalau urang lah sakik, inyo nan salah. Ah, itu nan ka ditiru dek awak, gulo tu. Ndak paralu namo, tapi urang tahu nan mamanihkan minuman gulo. Ah, urang sakik gulo, Pak, ndak dilarang dek dokter minum madu ko tu. Karano Allah mangecekan iko ubek. Napas awak ngos-ngoskan, awak sering basin, ya kan? Kemudian lidah ratak-ratak, bibia pacah-pacah, ambiak tandan pisang takajuik, rameh aianyo, tambah jo aia kalupak pisang kalek, tuabuih putiak paraweh, agiah aia banto jo aia daun kacang, kocok jo talua ayam, agiah manisan. Lah ibuk simang kecek den tu. Itu ubek. Sudah dibaco doa, "Ya Syafi, Ya Syafi, wa anta Syafi, la syifaun illa syifauka." Kok kapak tambah jo pantun di ujuangnyo, buliah jo. Pucuak kawa, pucuak kapelo, masuak nan tawa, kalua nan biso. Nah, minum dah. Jadi, manisan labah ko ubek. Bu. Oh, Bu. Labah tu punyo biso ndak? Ado ndak biso ndak? Salamo ibu iduik, ado ndak tadanga datang labah bajuta-juta ikua, masuak ka Pasa Bukittinggi, ipantak ino urang manggaleh tu? Lai ado? Ado. Di pasa lai jujur se urang sadonyo? Indak, ado nan mancampua bareh Solok jo bareh Dolok. Ado pisau buatan Sungai Pua, kecek no Singapura. Onderdil oto buatan Taiwan, kecek no Japang. Nah, kan urang mangicuah se, kok ipantak no di labah kan ndak baa tu. Tapi ndak muah labah tu, ndak urusan den. Tapi cubolah gaduah labah. Kok ado apak nan tantara, apak pakai pakaian tantara tu jo pangkek-pangkek, bao badie, sandak. Atau cari kayu ciek, pai ka sarang labah ka bantu-bantu nah. Ndak tantu tantara apak. Ipantak nah. Lai dapek dek awak pantun labah. Diambiak rotan bakabek, diambiak karajuik rumpuik, iko nan labah sajak ketek, bapantang babaliak suruik. Ado tabek sinan, manyilam mak ka dalam tabek tu, sudah digaduah labah, indak ka kateh baliak. Iyo ni anu di ateh aia tu. Acu itu labah kalau tagaduah. Ambo ulang hadis Nabi tadi baliak. Al-mu'min kan nahli. Orang mukmin seperti lebah. Orang mukmin itu cinta perdamaian. Tapi kalau akidahnyo digaduah, tauhidnyo dirusak, dia akan tampil di barisan depan untuk mati syahid. Jadi, urang mukmin ko ndak buliah mancari musuah. Tapi, kalau musuah keterlaluan, kita harus membela agama. Kalau tatiru dek awak labah tu, Pak, itu keluarga kito ka sejahtera. Sebab pasangan hidup itu pengertian. Ya kan? Labah batino tu manganyo, Pak Ustaz. Iyo nyo paliaro anaknyo nan di dalam sarang tu. Ya kan? Nyo aja maminum manisan tu. Karano lakinyo batugas di lua mancari madu, Bu. Tarakhir, labah tu lai. Bu, bungo, ado ndak bungo jantan? Ado, ado bungo batino, padusi jan urang awak. Ha, kalau di Bengkulu, urang padusi ko tino. Tino, anak tino. Iya. Kutiko labah enggok di bungo nan jantan, kini batanyo ambo, Ibu. Maso mudo dulu, kok ado ibu bapacaran, eh, pacar ko di Kamang Mudiak, awak di Kamang Ilia, bisa ndak batamu? Bisa, kok ndak di Benteng, di kabun binatang. Bang, ko tahu, Ustaz, nyo den bujang lah dulu. Tapi kalau bungo, bisa ndak bungo di Kamang Ilia nan jantan, bungo batino di Kamang Mudiak, lai bisa ndak batamu? Indak, tapi rindunyo sangat. Sangat rindu ingin bertemu. Sia nan manolong? Labah tadi. Jadi labah tu mairuik madu bungo, Pak, ndak samo jo parasit tu. Ndak samo jo binalu. Sadangnyo enggok di bungo jantan, kakinyo nan panjang sabalah tu pakai gatah, Pak. Pakai gatah. Ah, lakeklah bibit bungo jantan tu di kakinyo. Nyo pai ka Kambang Ilie, sinan ado bungo batino. Enggoknyo di bungo batino tu. Pas saat itu, menikahlah bibit bunga tadi. Ah, kecek bungo nan di Kambang Ilie tadi, "Tarimo kasihlah, Bah, engkau lah manjadi P3N kami." Jadi, Abah tu iduiknyo mahubuangan silaturahim. Urang ado ndak nan mamutuihan silaturahim? Banyak, labiah-labiah pakaro tanah, ndak babunyi lah tujuah kali rayo aji. Pakaro pusako, di Baso banyak tu, di Kambang ko lai ndak ado ka banyak. Putuih kasih sayang, putuih persaudaraan. Iya kan? Karena memperebutkan pusaka. Bah, nah, kini lai ambo tolong pak pangurus tadi, nyo bisiakan ka ambo tadi. "Pak Ustaz, tolong agiah samangat jamaat ko baimpak. Nan partamo, pancat musajik." Lai namuah ibu-ibu mangaluan infak. Kalau basadakah lah jak tadi buliah. Basadakah sajak tadi lai. Ah, tu, Ustaz. Ibu galak jo apak. Galak tu sadakah, kato Nabi. "Tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaqah." Kalau engkau tersenyum melihat wajah saudaramu, itu sedekah. Tapi kalau ado kotaknyo asiangan dek pangurus musajik, di musajik, tu ndak kotak sadakah namonyo. Caliaklah dek ibu, kotak infak. Jadi kalau ado kotak infak tu kito isi, jan galak se ka kotak tu. Jan. Ndak baisinyo. Nah, ko jalan aja galak se ka kotak tu ndak. Isi bara ado. Kalau galak se, ndak baisi. Akhirnyo ambo tarangan lai. Awak bainfak ko bara balasannyo, Pak Ustaz? Ambo kaji nan paliang ketek. "Man jaa bil hasanah." Sia nan datang berbuat kebaikan. Rezeki dari sia? Dari Allah. Kito infakkan untuak jalan Allah. Lai ado punyo awak jadinyo? Indak, awak panghubung sajo nyo, nyo takdirkan dek Allah. Nan magiah rasaki Allah. Infak ko untuak jalan Allah. Ah, kita penghubung saja. Jadi kita ndak boleh pula bangga walaupun banyak uang yang kita infakkan. Jadi setiap kita berinfak, "Ya Allah, terimalah ini rezeki yang Engkau berikan, saya berikan sebahagian untuk jalan Engkau." Memang nan namonyo infak ko, Pak, ndak sadonyo nyo suruah dek Allah doh. "Wa mimma razaqnahum yun-," sebahagian, kalau sadonyo, jualo pambali bareh beko, jualo pambali samba. Iya kan? Usahokanlah kutiko kotak infak tu jalan maisi. Bab itu, sudah ko ndak tahu awak tu, entah lai ka iduik, entah ndak. Ado Ustaz Yahya Waloni, nan dari agamo Kristen tu. 48 umuanyo tu, Pak. Sadang khutubah Jumaik mati. Nah, ndak amuah Allah manunggu doh, Pak. Kalau aja lah sampai, ndak jo salasai dek Allah khutubah tu doh. Apo lai apak sadang bakoa. Nak putuih koa ciek tu, ya Allah, beko lah ambo matian. Ndak mungkin. Sadang bakhutubah, ado buya kito, Buya Masni Bahrum. Iya kan? Tu tokoh Muhammadiyah. Tamu jo ambo tu, "Ustaz, maaf ambo yo, awak ndak ka basuo lai doh." Bab itu je. Itulah. Kiro maningga baliau sadang khutubah hari rayo. Iya kan? Kadang-kadang awak ko, Pak, ado raso-raso awak ka mati tu, Pak. Apak datang kini ko ado ndak? Ado tandonyo, Ustaz, ado. Nan partamo lah dingin se kaki. Lah salamo tu baselo, kaki dinginnyo. Ndak lamo, Pak, tu dah lah. Atau kuku lah itam ujuangnyo. Nan iko ko, itam ujuangnyo saketek. Bangku itam, ndak sampai oksigen ka sinan lai, jantuang lah lamah lah itu cek jantuang. Nah, besok kan jantuang tu itu. Adeknyo lah lamah. Jadi ndak sampai oksigen lai. Nah, caliaklah kuku ibu, lai ndak itam. Jadi, sabalun datang kamatian, kecek Allah, bainfaklah awak. Ya kan? "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut." Infakkanlah sebagian hartamu sebelum datang malaikat maut. Kalau lah datang malaikat maut, lai namuah sakapuak pitih awak, infak ndak diterimo. Iya kan? Ambo caliak ibu-ibu sadonyo iko masih ka iduik, insyaallah. Isi kotak tadi. Ya Allah, masuaklah ibu-ibu nan datang pagi kini ko ka dalam sarugo, ya Allah. Jadikanlah rumah tanggonyo rumah tanggo sakinah, ya Allah. Jadikanlah anak jo minantunyo anak cucu yang saleh dan salehah, ya Allah. Andaikan suatu saat ajalnya telah sampai, matikanlah dia dalam keadaan husnul khatimah. Amin. Amin, ya Allah. Da'wahum fiha subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, Allahumma ighfirli. Buliah ambo bapantun ciek? Dima latak jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua. Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh ibu-ibu jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ha, pailah lai. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan.